tane oyun istekleri var arkadaşlarım da listede olmayan bir oyunu araya sıkıştırmak gibi bir durumum var. Şu an onu düşünüyorum. Deniz'ciğim senden hemen 2 mikrofon hazırlamanı rica edeceğiz. Arkadaşlarımızı Yunus ve Çağatay'ı sahneye alıyoruz ve 2 seyirci istiyoruz. Evet. Özkan ve Alp aldık. Birinci seyirci geldi. Onlar bir oyuna başlayacaklar. Onların oyunda çıkaracakları... Ses deneme. Evet. Oley. Efektleri de yani nesnelerden çıkan sesleri de Alp ve Özkan seslendirecek arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse mesela zile basıyorsa oyuncu Bam. bam meşhur bir zildir. Mesela kuş uçtu diyorsa oyuncu özel seyirciler var. Özkan Yunus'u takip ediyorsun. Sadece onun çıkaracağı yani nesnelerden çıkardığın sesleri sen çıkartıyorsun. Abi sen de Çağatay'ı takip ediyorsun. Bu arada Çağatay oluyor. Ve onlar için bir meslek alalım arkadaşlar. Uzay mühendisi. Uzay mühendisi. Bu kadar mı? Padişah. Padişah. Mesleği. Olabilir. Güzel. Şair. Efendim? Şair. Şair. Kamyon şoförü. Kamyon şoförü arkadaşlar. Güzel mi? Evet. Çok güzel. Seslerde bir şey var mı? Sıkıntımız yok. Peki. O zaman seyircilerimize ve oyuncularımıza bir alkış. Buyurun. Oyun başladı. Sürsene şu arabayı. Nasıl bir araba abi? Ne bileyim daha yeni biniyorum. Tümsek var dikkat et. Bak geliyor. Aa! Tümseklerinden çıkan seslere bayılıyorum. Aman kuş geçiyor. Yavaş önüne bak oğlum. Sana bakacağım diye. Bana niye bakıyorsun? Umarım bildiğim kamyon şoförlerinden değilsin. Geri tak. Şöyle geri bak. Ne var orada bir baksana. Öküz. Utangaç biraz. Hadi devam edelim. Hadi devam edelim. Kaset çalar mısın? Dur lan çoban şey geçiyor. Sürü. Çoban oyun yok. Bekle de geçsinler. Ne horoz mu? Devam ediyorum. Hadi bakalım. Teybi açsana oğlum. Ya bir dakika durdursana. Arkadaşlar gerçekten bulaşmadan duramayacağım. Ne olsun? Siz söyleyin onlar oynasın. Ne olsun? Kamyonla bir yere gidiyorlar. Muhtemelen bir şey taşıyorlar. Bayağı bir kırsal alan, hayvanlar ortalıkta dolaşıyor. Ne olsun? Söyleyin oynayacaklar. Satışa çıkarsınlar kamyonu. Kamyonlardan satışa çıkarmaya karar veriyorlar. Güzel. Başka var mı? Birden meteor düşsün. Meteor düşsün. Var. Uzaylılarla karşılaşsın. Uzaylılardan gayet enteresan öneriler geldi. Siz söyleyin ne olsun. Onu duyduklarınızdan söyleyin. Yumurta yüklü olsun. Kamyon yumurta yüklü. Buyurun. Yumurta kalmadı yemin ederim. Ya dur şu torpido gözünde ben bir tane saklamıştım bak. Torpido gözünde bir tane saklamıştım ben. Aç bakayım. Oh. Bak bu sesi bir daha bak. Evet şimdi farklı ses çıkıyor. Bak bu yumurta bizim... Getir lan tokuşturak hadi. Sen de mi koydun lan? Allah senin be. Baba burada. Dur lan arabayı sür.
Bak şimdi bak. Ses çıkmadı. Ne çıkmadı? Bir daha mı? Bu sefer çıkmadan sessiz yumurta. Neyse abi. Yumurtanın içi boş. Şakaya devam. Durdursana. Bir daha çalıştırsana. Yanlış bir ses yap. Biri arabayı durdursun. Kim? Polis. Polis. Başka? Uzaylı. Gelin. Gelin mi? Düğünden kaçan gelin. Düğünden kaçan gelin. Seslendiriyorsunuz biriniz arkadaşlar. Düğünden kaçan gelin karşınıza çıkar. Asil. O ne lan? Beyaz lan. Kaç tane lan? Oğlum çobanlardan sonra çok enteresan. Ay vallahi başıma gelen bir dursana. İnanmıyorum. İnsene bir in. Bir dakika. Bir dakika. Bir senkron nasıl? Merhaba. Hey! Gelinler, gelin. Kaç tane var lan? Şakayı gördün mü? Gelinler gelin. Ay kızım ben de. Biri varmış 200 eden. Allah'ım. Ay. Çok güldüm yemin ederim. Nerede? Ha, gelin. Gel. 2 tanesi yeter mi? Yeter. 2 tane gelin. Biri şey olsun, sarışın. Tabii. Ne olur arkadaşlar? Gelinler çağırdılar. En son oradayız. Travesti çıksın. Sizi soruyorum ben. Seyirciyi soruyorum. Evet başka? Dövsünler. Gelinler bunları dövsün. Gelinler bunları dövsünler. Evet ben aldım. Gelinler Sarışını beni dövsün. Ama ben de hakkıma razıyım. Ne gelirse kısmetime nefes alsın. Vursana bir tane. Hasan'a vurmuş lan. Değişik. Sarı seni dövsün. Lan vur.